Doic daic liuz, singx dinc aengx baaux nzung ceng ninh. Tov mbuo souv jienv mbuo baaux nzung mingh yiem 212. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh oc. Mbuo naaiv norm ziangh hoc mbuo maaih haaix nyungc you-nzauh, mbuo tov mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv dongh koiv-laaix domh miuc, lungh muonz oix zuqc zorqv mbuo nyei buonv-sin bun mbuo Ziouv Zaangc Diex. Mbuo dingh tengx mbuo goux nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mbuo bungx nqoi bun Tin-Hungh, gunv mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh dorh jauv mbuo ziangh maengc. Iu-Mienh zuangx jiu-baang, corc sin fungx bun Tin-Hungh, gaux Yesu nyei hatc maaz, liuz ninh nyei ziangh yietc ziepc nzaangc jaax. Ganh nyiemc zuiz tov Yesu, nzauh yie zoux bun nqoi nyei mienh. Yie nyei hnyouv caux yie nyei sin, liemh lingh wuonh yietc zungv tov Ziouv goux. Tov Ziouv ganh dorh yie zoux ganh mengh nyei za'eix, laaix yie zoux domh zuiz-mienh, meih zuqc siou kouv weic nzauh yie hnyouv. Ziouv aac, yie mienh waaic mienh, mv baac meih yaac maiv gengh yie. Yie tov gunv meih, yie nyei Ziouv, bun yie maaih meih nyei jaax-zunc doz. Sienx liuz nyei zuangx mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Buangh nqoi loz-maengc gan jienv, ziouc gengh maiv win-wangc, maiv mbong dien. Laengz ganh Ziouv zoux zorng-zengx, weic Ziouv yie maaih nyei haaix dauh, zuqc kuv fienx mbuo maanc mienh hiuv, haaix dauh nqoi hnyouv sienx Ziouv duqv njoux. Jienv haic oc. Jiu tong se longc jienv haic bun taux mbuo nyei Tin-Hungh yaac caux mbuo hmuangv doic, caux mbuo nyei haih nziaauc doic. Haaix gorngv mbuo maaih jiu tong nor, gauh yaauc qiex oc. Ih hnoi mbuo daaih hoz taux jiu tong, hoz jiu tong hnoi-hnoi caux ganh hmuangv doic, caux gorx-youz yaac caux Ziouv Tin-Hungh. Jiu tong se yietc nyungc za'gengh jienv haic. Waac jiu tong naaiv gengh haih zoux duqv ndie, zorc hnyouv mun dongh mbuo maiv lamh kaux dorngx, gengh qiemx zuqc maiv gaux daaih caux jiu tong. Waac zoux ndie zorc hnyouv gu'nyuoz nyei baengc. Jiu tong se maaih la'nyauv beu cuotv seix, yiem mbuo hnyouv laanh nyei gorngv nzengc mbuo laanh. Mangc taux gorngv biaux loh nyei mienh fai mbuo benx, hnangv mbuo benx maaih zuiz da'gengh borqc mbuo oc, maaih waaic da'gengh borqc mbuo, zorqv mbuo wuonx jienv loh, mbuo wuonx jienv loh nor, bun mbuo nyei maengc kouv, maiv lamh kaux, nzauh nyei nyungc daaih gengh borqc mbuo oc. Liuz mbuo mangc taux mbuo yaac hnangv haaix nor haih biaux naaiv, biaux duqv ndutv mingh norm loh mingh oc, biaux duqv cuotv norm loh mingh, bun mv deix lingc daaih kaux zuqc mbuo nyei zaux. Mbuo mangc Ging-Sou ih hnoi mangc yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang 25 yiemc lorz 26 yiemc. The book of Acts, chapter 16, verse 25 to 26 oc. Ninh hnangv naaiv mbuox mbuo, Ndaamv muonz nyei ziangh hoc, Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh nyei suiv-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. Liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, ndanc taux loh nyei gorn-ndoqv. Dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc, zuangx zuiz-mienh nyei nimc yaac ndutv nzengc mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mangc deix i yiemc Ging-Sou. Mbuo mangc taux naaiv, mbuo buatc taux naaiv dongh Baulo caux Silaa oc, Paul and Silas oc, ninh mbuo zuqc Janx zorqv mingh ndoh jengv oc, dorh mingh ndoh jengv soi bieqc gu'nyuoz loh mingh fai oc, gu'nyuoz loh gu'nyuoz mingh. Ninh mbuo zuqc yiem loh gu'nyuoz, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv ceng Tin-Hungh, maaih hnyouv yiem loh daux gaux jouh Tin-Hungh, maaih hnyouv yiem loh daux gaux maaih sienx fim. Ninh mbuo nyei sienx fim cuotv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz buatc ninh mbuo nyei limc, ninh mbuo nyei limc kaux jienv ninh mbuo zaux naaiv ndutv nzengc mingh. Ninh mbuo loh nyei gaengh yaac nqoi daaih oc, weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim. So the prayer and praises of Paul and Silas to their Father, Lord Jesus Christ, causes things to be shaken, door opening, and shackle broken. Weic zuqc Baulo caux Silaa ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo jouh Tin-Hungh, ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, ninh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux, ndau dongz nzengc oc, ndanc dongz bun loh nyei gaengh koi nzengc, nqoi nzengc. Mv gunv maaih limc kaux fai ndoh jienv loh nyei gaengh, gaengh yaac nqoi nzengc. Ninh mbuo nyei limc ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei henv, kaux jienv ninh mbuo zaux, ninh mbuo zungv mv haih dongz, mv haih mingh oc aqc bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo nyei limc ndutv nzengc nyei ninh mbuo zaux. Weic zuqc norm ziangh hoc Saadaan naaic gorngv ninh mbuo zoux oc, zoux nyei sic, zoux nyei douh Tin-Hungh nyei kuv fienx, zoux Tin-Hungh nyei bou naaiv. Saadaan naaic gorngv zorqv ninh mbuo zoi bieqc naaiv loh, zoux bun ninh mbuo mau, zoux bun ninh mbuo maiv qaqv, zoux ninh mbuo sienx fim ndortv. Mv baac ninh mbuo yiem jienv loh ninh mbuo sienx fim mv ndortv. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc hnyouv ndongc haaix nyei seix, ninh mbuo hnyouv ninh mbuo sienx fim yaac mv ndortv. Ninh mbuo mv la'kuqv daux gaux lorz ninh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv la'kuqv ninh mbuo ceng ninh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, baaux nzung ceng. Hnangv naaiv nor ninh mbuo maaih sienx fim Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu buatc ninh mbuo sienx fim, buatc ninh mbuo nyei hnamv bun taux ninh mbuo, bun taux ninh. Ninh ziouc bun ndau dongz daaih, bun loz-gaengh nqoi daaih, bun limc ndutv nzengc oc. Your prayer and praises are the most powerful weapon against the enemy. What is your enemy? Who is your enemy? What is attacking you? What is chaining your feet? What is hindering your faith? Mbuo daux gaux nyei waac, mbuo nyei hnyouv, mbuo baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh nyei sienx fim gengh longx haic nyei qaqv bun taux mbuo, bun mbuo tengx duqv mbuo yaac orn duqv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex dongh nyungc-nyungc waaic nyei oix ging borqc mbuo nyei maengc, dongh nyungc-nyungc waaic nyei ging borqc taux mbuo nyei sienx fim, dongh nyungc-nyungc waaic nyei, mv gunv baengc fai, mv gunv nzauh fai, mv gunv kouv fai oc, nyungc-nyungc meih buangh zuqc zoux bun meih hnyouv maiv baengh orn maiv njien-youh naaiv, dongh nyungc oc, dongh gengh maaih qaqv haic bun taux mbuo, mbuo daux gaux mbuo ceng Tin-Hungh naaiv, mbuo haih hingh duqv jiex, bun mbuo sienx fim haih henv daaih, bun mbuo nyei loz-gaengh haih nqoi daaih mbuo nyei norm limc, haih kaux jienv mbuo naaic norm baengc fai nzauh fai mv gunv haaix nyungc baac, haih kaux duqv mbuo, haih ndoh duqv mbuo naaiv. Mbuo daux gaux nyei waac, mbuo ceng Tin-Hungh haih bun mbuo maaih qaqv, haih hingh duqv jiex hnangv, tengx mbuo hingh duqv jiex, bun mbuo haih bungx nqoi dongh ndoh jienv mbuo naaiv, kaux jienv mbuo limc, kaux jienv mbuo zaux naaiv, zorqv mbuo zoi bieqc loh kuotv gu'nyuoz mingh, gu'nyuoz naaiv. Life is a mixture of pleasant days and painful days. We have up days and down days. We have happy days and we have sorry days. We have crying days where tears will flow down from our face. Mbuo nyei maengc maaih camv nyungc haic. Maaih ziangh hoc mbuo maaih nzauh maaih kouv ging borqc taux mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo yaac maaih mun taux mbuo, mun taux mbuo nyei hnyouv. Wuom-mueic yaac liouc njiec mbuo nyei m'zing. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo mv buatc hnangv nor, mv hiuv duqv hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo maaih longx nyei hnoi, maaih njien-youh nyei hnoi nyei oc. Mv baac mbuo hnamv jangx mbuo haiz mbuo nyei maengc kungx maaih zeqc naanc gauh camv jiex yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo nyei maengc nor ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv hnangv nor daaih, mbuo zuqc buangh zuqc hnyouv. Ih hnoi longx nyei, njang hnoi maaih nyungc daaih, mbuo mv hiuv duqv oc. Paul and Silas were missionary partners oc. Baulo caux Silaa naaiv, ninh mbuo i dauh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei bou mienh. Ninh mbuo i dauh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mingh zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, mingh dorh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux dauh dauh baamh mienh duqv njoux duqv hiuv Ziouv Yesu. Ninh mbuo i dauh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh douc Tin-Hungh nyei kuv fienx oc, zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Things seem to be going well, but one day darkness came into their life. Darkness put chain on the ankle and cast them in the darkness of the jail. Nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei, zunh nyei kuv fienx, zoux nyei nyungc yaauc tengx duqv ninh mbuo. Maiv maaih hnyouv gengh borqc, maiv maaih hnyouv la'nyauv taux ninh mbuo, maaih deix fiuv-waac hnangv oc. Mv baac maaih norm hnoi waaic nyei daaih gengh borqc taux ninh mbuo nyei maengc, gengh borqc taux ninh mbuo nyei fim, sienx fim, gengh borqc taux ninh mbuo nyei gong bun taux ninh mbuo. Dongh naaiv norm hnoi waaic nyei, zorqv ninh mbuo kaux jienv ninh mbuo nyei saux, zorqv limc daaih kaux jienv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo zoi bieqc hmuangx haic nyei loh, nangx haic nyei loh, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv haic nyei dorngx yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo zuqc buangh naaiv oc. Paul cast a demon out of the fortune teller oc. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo yietc norm mungv yietc norm mungv, yietc norm laangz yietc norm laangz, ninh mbuo zunh nyei Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh, tengx mienh zorc jienv baengc mingh, bun mienh duqv njoux jienv mingh oc. Mv baac maaih dauh m'sieqv dorn haaix zanc yaac gan jienv ninh mbuo mingh, gan jienv ninh mbuo mingh. Mangc gorngv mangc maengc nyei m'sieqv dorn fai oc, samx heix nyei m'sieqv dorn fai fortune teller hnangv oc. Mingh taux mingh gorngv cuoqv oc, haaix zanc yaac gan jienv ninh mbuo mingh, gan jienv mingh. Maaih hnyouv gan jienv Baulo mingh, gorngv jienv Baulo mingh oc. Zuqc taux naaiv norm hnoi Baulo haiz gaux aqv. Baulo gorngv gaux aqv. Yie haiz gaux haic. Liuz ninh zuqc zunc dauh mienv cuotv dauh m'sieqv dorn mingh. Ninh dengv Ziouv Yesu, ninh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei jaaix jiex norm mbuox, zunc dauh mienv cuotv dauh m'sieqv dorn mingh. Liuz dauh mienv zuqc cuotv dauh m'sieqv dorn mi'aqv. Dauh m'sieqv dorn zuqc maiv mangc maengc aqv, maiv samx mangc heix aqv. Gorngv daaih mv duqv oc, maiv mienv caux ninh yiem. Liuz ninh nyei ziouv oc, ninh ziouv, dauh m'sieqv dorn nyei ziouv, ninh zuqc zoux nouh se maaih ziouv nyei gunv jienv ninh nyei. Ninh maiv haih nor zoux, maiv haih tengx mienh mangc maengc, maiv haih zoux mv deix samx heix aqv. Ninh maiv haih zornc nyaanh daaih bun ninh ziouv aqv. Ninh ziouv zuqc qiex jiez haic Baulo mbuo caux Silaa mbuo, zuqc goux ninh mbuo, zorqv ninh mbuo m'nqorqv, zorqv ninh mbuo m'ndoh, zorqv ninh mbuo wuonx jienv loh, weic zuqc mv dauh m'sieqv dorn ninh mbuo zunc mienv cuotv dauh m'sieqv dorn mingh. Mv dauh m'sieqv dorn maiv haih gan ninh mbuo lorz zinh nyaanh bun taux ninh mbuo. Have you ever had a day when things seem to go from bad to worse? Mbuo duqv maaih norm hnoi nyei fai? Mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv mbuo haiz buangh deix nqorngv mun oc, nqorngv mun hnangv oc. Mv baac mbuo mingh, nqorngv mun lauh haic nyei, nyanc ndiev lauh haic nyei, zuqc hnyouv orv. Napv jienv ndie-sai mingh buangh ndie-sai, ndie-sai paaiv daaih bun mbuo maaih nziaamv-gaan fai maaih nziaamv-hlang fai? Nqemh mbuo nyanc ga'naaiv mv horpc fai oc, bun mbuo duqv nziaamv-gaan nziaamv-hlang taux oc. Laasalu yaac gorngv jiex mi'aqv. Gorngv Laasalu mingh gaeqv jiou wuov oc, gorngv taux gaeqv jiou, mingh taux laaic duqv cien tong aqv. Cien tong maaih ndongc naaiv hnangv, bun singx buangh ndongc naaiv hnangv oc, maaih kuonx hnyouv ndongc naaiv hnangv. Tin-Hungh fungx nyei gorx da'biei haaix nyungc duqv nor cien cuotv hnangv, laaic duqv sung hnangv oc. Nzuonx daaih biauv daaih, aengx haiz oc, aengx haiz sic, haiz waac, haiz ga'naaiv zungv aengx gauh hniev jiex. Zuqc cien tong wuov, zoux bun cien tong naaic zungv maiv maaih ga'naaiv mueiz aqv, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo laaic duqv buangh zuqc nyei jauv ndongc naaiv hnangv. Mbuo zungv haiz kouv gorx, die zungv mingh aqv, die zungv jiex. Mv baac maaih gauh waaic nyei daaih gengh borqc taux mbuo nyei hnyouv. Maaih gauh waaic nyei oix zorqv mbuo kaux jienv mbuo zaux, oix zorqv mbuo ndoh jienv, oix zorqv mbuo zoi taux bieqc fongv taux mbuo bieqc, ndamc taux mbuo bieqc norm loh hnyouv mingh, zoux taux mbuo maiv lamh kaux. So victory began with prayer, calling upon the name of your Father, Jesus Christ. Mbuo haih hingh jiex norm loh, mbuo haih hingh jiex norm limc kaux jienv nzaaux naaiv. Mbuo haih hingh jiex norm loh, dongh loh se beiv taux baengc, beiv taux zeqc naanc, beiv taux ka'naanh, beiv taux nzauh, beiv taux kuonx hnyouv oc. Beiv taux nyungc-nyungc waaic nyei ging-borqc taux mbuo nyei maengc naaiv, norm loh naaiv gunv taux mbuo naaiv. Mbuo haih hingh jiex norm loh, mbuo mv haih zuqc mv deix ga'naaiv daaih bun jienv mbuo zoux benx loh, bun mbuo bieqc naaic gu'nyuoz mingh, bun mbuo nzauh, bun mbuo nyiemv, bun mbuo kouv naaiv. Mbuo haih hingh jiex, mbuo jiem gorn jiex gorn, mbuo oix zuqc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc daux gaux caux mbuo Zaangc Diex, Ziouv Yesu. Mbuo zuqc daux gaux caux ninh, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei Die, yaac zoux mbuo nyei Ziouv, yaac zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh hnamv mbuo yaac goux longx mbuo. Mbuo jiez gorn mbuo haih hingh jiex, mbuo zuqc daux gaux. Mbuo mv daux gaux, mbuo mv haih maaih dorngx jiez gorn. Mbuo mv haih hingh jiex gorngv victory oc, mingh mv diuh jauv, hingh jiex mv diuh jauv naaiv, mbuo mv maaih gorn, mbuo nyei jauv mv gaengh koi bun mbuo. Mbuo zuqc daux gaux, mbuo Zaangc Jauv cuotv daaih bun mbuo haih yangh duqv mingh jiex norm hingh jiex norm joux waac naaiv yiem mbuo nyei maengc. So Father, Jesus is on the main line oc. Call him up. Tell him what you want. Tell him what you need. Tell him what is hurting you. Okay? Cry out to him. Call him. Don't stop if you feel the line is busy. Keep calling. It will get through. Meih nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh haaix zanc yaac zueiz jienv wuov zuov jienv meih, muangx jienv meih. Nauc mv duqv meih heuc taux ninh, daux gaux lorz ninh, tov taux ninh. Mv gunv meih maaih haaix nyungc baengc, meih maaih haaix nyungc hnyouv nzauh, meih maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, meih maaih haaix nyungc ga'naanh, maaih haaix nyungc zoux meih nyei loh gunv taux meih, zoux maaih haaix nyungc zoux limc daaih ndoh jienv meih zaux, ndoh jienv meih sienx fim, zoux meih zueiz nyei loh gu'nyuoz, meih sienx fim nangc, meih kouv meih mauv, maaih haaix nyungc meih qiemx zuqc nyungc, daux gaux heuc taux meih Zaangc Diex Ziouv Yesu maah! Ninh zueiz jienv wuov, ninh muangx haiz meih, ninh tengx meih. Ninh zuqc tengx meih. Meih heuc ninh. Maaih ziangh hoc yiem meih mbuo zueiz jienv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei maengc naaiv, baengc gengh borqc zuqc mbuo, kouv gengh borqc zuqc mbuo, ga'naanh gengh borqc zuqc mbuo, nzauh gengh borqc zuqc mbuo, mbuo maiv qaqv mbuo mau. Haaix jangx Tin-Hungh, haaix zanc daux gaux, daux gaux yaac haaix jangx mv haiz ninh yiem fatv mbuo nor, haaix jangx ninh mv haiz mbuo nor. Mv baac Ziouv Tin-Hungh yiem wuov zuov jienv mbuo nyei. Mbuo qaqv daux gaux, mbuo qaqv heuc ninh, mbuo mv dungx guangc, mbuo mv dungx namx, mbuo mv dungx suei, mbuo nyueic jienv daux gaux, maaih noic diev jienv lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Have you ever been in a situation which causes you so much pain and distress that you didn't know where to turn to, or what to do, or how to live your life? Mbuo duqv ziangh mbuo nyei maengc, mbuo duqv buangh jiex nyei fai? Maaih ziangh hoc mbuo zuqc buangh zuqc nzauh, buangh zuqc mun haic yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, buangh zuqc waaic haic, jaav gengh borqc taux mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo maiv lamh kaux, zoux bun mbuo bueix mv njormh, zoux bun mbuo zungv hnangv nor zoux yaac mv hiuv, mingh zoux haaix nyungc mv hiuv, hnangv haaix nor nyei maengc, nyei sic hnangv nor mbenc nor, nyei baengc hnangv nor, yie hnangv nor nangc duqv nzunc duqv nor, nyei maengc ndongc naaiv kouv yie hnangv nor zoux. Mbuo zoux nyungc zungv mv hiuv aqv. Nzauh gorx, kouv gorx, qiex jiez gorx, maiv lamh kaux gorx, mau gorx. Mbuo duqv buangh jiex mv nyungc situation nyei fai? Mbuo duqv buangh jiex mv nyungc jauv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo duqv buangh jiex mbuo mv duqv la'kuqv, mbuo zuqc daux gaux. Give your burden to Jesus. Give your pain and distress to your Father. Zorqv nzengc duqv nyungc-nyungc dongh kuonx meih nyei hnyouv nyei, duqv nyungc-nyungc zoux zuiz daaih gunv jienv meih nyei, duqv nyungc-nyungc zoux loh daaih gomv ziangh loh, dongh hieqv daaih gomv jienv, oix zorqv maaih bieqc naaic, zoux benx meih loh naaiv, dorh bun Ziouv Tin-Hungh. Zorqv nyungc-nyungc dongh mun zoux meih mun taux meih sienx fim, mun taux meih hmuangx doic, mun taux meih nyei hnyouv, bun meih mbuo mueic liouc njiec, maiv lamh kaux, hnangv nor zoux yaac mv hiuv naaiv. Dorh mingh hietv jienv meih Zaangc Diex Ziouv Yesu nza'hmien, hietv jienv ninh buoz-zaangv, bun ninh tengx meih mbenc. Daux gaux tov ninh tengx meih mbenc, fungx bun ninh oc. Sometimes our bad days are bad days simply because we didn't pray to Jesus. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv mbuo nyei hnoi, mbuo nyei maengc naaiv ndongc naaiv nyei mv benx, Zoux hnyouv sic ndongc naaiv camv oc. Mbuo mv hiuv duqv zoux hnyouv oc. Mv baac mbuo hnamv longx, mbuo jangx longx aqv, mbuo nyei maengc, mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh gauh camv. Mbuo mv zanc-zanc caux ninh gorngv waac, mv zanc-zanc caux ninh daux gaux, mv zanc-zanc jouh ninh caux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yie buangh zuqc sic, yie buangh zuqc hnyouv nor, mbuo siang-jangx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Buangh zuqc ปัญหา nor, siang-jangx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Wuov norm ziangh hoc, gorngv mbuo maaih sic maaih nyungc fai mv maaih fai mbuo maaih njien-youh ziangh hoc fai, mbuo yaac haaix zanc yaac zuqc jangx jienv Tin-Hungh. Mbuo yaac haaix zanc zuqc daux gaux jienv ninh, daux gaux caux ninh gorngv waac, tov ninh tengx jienv mbuo. Mbuo maaih njien-youh ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ceng ninh, mbuo daux gaux, yaac tov ninh nqaeqv jienv ninh nyei waac nyei mv haih bieqc taux, mingh borqc taux mbuo nyei maengc oc. So prayer is to be in God's presence, to be in your Father's presence in time of need. Mbuo daux gaux se nyungc, mbuo daux gaux se bun mbuo duqv yiem jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih loz-souv jienv mbuo nza'hmien nyei ziangh hoc, naaiv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, bun cing mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu, mbuo duqv yiem jienv Ziouv Yesu nyei nza'hmien. God is always looking and hearing us. So don't let Satan drag you through life feeling like you are all alone, feeling God doesn't hear your prayer, feeling God doesn't care about you, God doesn't love you, you're not important, you're worthless, you're useless. Don't let Satan put those things in your faith, in your heart, drag you around, build a jail cell with those thoughts, those feelings. Hnangv naaiv nor maiv dungx bun Saadaan daaih ndoh jienv meih, gunv jienv meih nyei maengc, dorh meih nyei baengc fai meih nyei sic fai meih nyei nzauh fai daaih zoux loh daaih wuonx jienv meih, zoux bun meih, Yaac yie naaiv nyei maengc naaiv zungv mv benx aqv fai? Yaac yie naaiv zungv mv สำคัญ fai? Yie naaiv zungv mv zoux cuotv nyungc mienh fai? Tin-Hungh hnamv yie lorqc, Tin-Hungh mv gunv taux yie lorqc, Tin-Hungh mv jangx taux yie lorqc, mv gunv taux yie nyei hmuangv doic. Zuqc yie hmuangv doic, yie zuqc buangh deix sic, buangh deix jauv naaic camv yie nyei maengc zuqc hiuv. Maiv dungx bun Saadaan zorqv deix jauv daaih zoux ndiangx zoux laatc, gomv loh daaih ndoh jienv meih, zoux lingc daaih ndoh jienv meih zaux, zoux bun meih sienx fim namx, zoux loh daaih bun meih yiem jienv gu'nyuoz. So keep crying out to Jesus. Pray. Stop praying. You have a situation, you have a problem. What problem is too big for your God? What problem? What problem your Lord Jesus Christ cannot overcome? When a storm came, pray. God will sustain you. Daux gaux maah! Nyiemv lorz meih Ziouv Tin-Hungh maah! Meih Zaangc Diex Ziouv Yesu maah! Nyiemv lorz ninh maah! Haaix nyungc zoux bun meih mun? Nyiemv lorz ninh maah! Haaix nyungc zoux meih nzauh? Nyiemv lorz meih Ziouv Tin Zaangc Diex maah! Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc maaih seix hnyouv nyei sic, maaih nzauh nyei ziangh hoc, mbuo gunv lorz Ziouv Yesu maah! Ninh baav jienv meih. Ninh mv bun meih ndorpc lorqc, ninh mv bun meih king lorqc. He will sustain you no matter what you face. Maaih ziangh hoc mbuo haaix jangx baamh gen nyei sic, baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei ปัญหา, baamh gen nyei waac gengh borqc gorngv mbuo, zoux gorngv mbuo zungv maiv longc nzengc, sou zungv maiv wuonv. Haaix zanc haaix ndau dongz, hungh heuc, hungh heuc jienv, heuc Ziouv Tin-Hungh maah, lorz ninh maah, daux gaux caux ninh maah. Ninh nanv jienv meih, ninh baav jienv meih, meih mv king lorqc, meih mv ndorpc lorqc. Pray and trust God. Sing hymn of praises to God. Daux gaux, daux gaux yaac ceng Tin-Hungh. Se gorngv daux gaux hnangv, meih daux gaux naaic, meih gorngv meih maaih sienx fim fai maiv sienx fim? Za'gengh sienx fim daaih naaic, mbuo haih ceng Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih baengc mbuo daux gaux Tin-Hungh, mbuo maaih sic mbuo daux gaux Tin-Hungh, mbuo maaih hnyouv nzauh mbuo daux gaux Tin-Hungh. Mbuo daux gaux Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo maaih zeqc naanc mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh. Mbuo maaih mun yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh. Mv baac mbuo haih maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih maaih hnyouv ceng cuotv daaih. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv ceng cuotv daaih, mbuo hnangv nor gorngv maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo daux gaux Ziouv aac, maaih tengx zorc norm baengc oc. Mbuo daux gaux mbuo tov Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo zuqc sienx gorngv mbuo daux gaux waac Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo daaih, bun mbuo daaih. Mbuo se daaih maaih hnyouv ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng ninh. Naaiv siou nzengc liouh mi'aqv oc. Gorngv mi'aqv, duqv mi'aqv, zipv mi'aqv, mbuo se daaih maaih hnyouv ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo daux gaux liuz, mv gunv mbuo daux gaux mbuo nyei sic, mbuo nyei ปัญหา nyungc mbuo longc nyei, mbuo daux gaux liuz, mv baac mbuo nyei hnyouv zuqc nzauh nzauh wuov, mv maaih ceng, maiv njien-youh hnyouv ceng Tin-Hungh, maiv njien-youh hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maiv njien-youh hnyouv baaux nzung ceng ninh, taaih ninh. Mbuo mv za'gengh sienx mbuo daux gaux nyei waac, mbuo mv za'gengh sienx gorngv ninh tengx duqv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo zuqc maaih ceng Ziouv Tin-Hungh after mbuo daux gaux tov ninh tengx mbuo liuz. Mbuo buatc naaiv Baulo caux Silaa ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo daux gaux, ndorm muonz yaac daux gaux, daux gaux zanc yaac daux gaux. Ninh mbuo sienx fim mv ndortv. Bun cing bun ninh mbuo sienx fim mv ndortv hnangv nor, ninh mbuo daux gaux ninh mbuo za'gengh sienx, ninh mbuo gengh baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo za'gengh zueiz nor daux gaux, Ziouv aah, Ziouv, hnangv nor yie mbuo i dauh muangx meih nyei waac, yie mbuo benx meih nyei, zueiz hnyouv yie mbuo zunh meih kuv fienx, janx yaac mangc yie mbuo mv faaux mueic, dorh yie mbuo mborqv, mborqv liuz mv gaux, zorqv liuz meih ndoh jienv mbuo, dorh yie mbuo ndamc bieqc loh, mbuo nyei gauh toss oc. Se gorngv dorh longc zorqv bun loh toss ndamc, mv benx haaix nyungc oc, mv taaih haaix nyungc aqv. Zorqv yie mbuo jienv loh zueiz hnyouv oc. Daux gaux ndongc naaiv liuz ziangx mv zeiz. Weic zuqc ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo hiuv gorngv ninh Ziouv, ninh Ziouv naaic tengx duqv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo gengh kaux dingc sienx dingc nanv dingc naaiv, ndo dingc naaiv, dangh maaih hnyouv maaih sienx fim maaih nzung cuotv ninh mbuo nyei sienx fim daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Liuz ndau dongz nzengc, ndanc dongz nzengc, bun laengh loh, loh nyei gaengh nqoi nzengc limc oc, ndutv nzengc. Mbuo yaac zuqc hnangv naaiv nor yiem mbuo nyei maengc. Mbuo daux gaux mbuo yaac zuqc ceng ninh yiem mbuo nyei maengc nor ziangh hoc. Mbuo daux gaux baac Ziouv aac Ziouv, bun yie maaih gong zoux oc. Gorngv liuz naaic laengz zingh Ziouv aac Ziouv, laengz zingh meih, meih bun yie maaih gong zoux, baaux nzung ceng ninh. Mbuo duqv zipv mi'aqv. Mbuo gorngv Ziouv aac Ziouv, bun yie maaih gong zoux oc. Yie nzauh haic, yie maiv gong zoux, maiv nyaanh bun biauv aqv, maiv nyaanh longc aqv, maiv nyaanh bun liouh aqv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox oc. Ndongc naaiv hnangv. Mbuo jouh Ziouv Tin-Hungh zeiz lorqc, mbuo kaux ninh zeiz lorqc. Mv baac naaiv mbuo gorngv gaax mbuo maaih gengh sienx nyei fai? Hnangv gorngv mbuo gorngv laengz zingh oc Ziouv aac, mbuo maaih ceng ninh oc. So through eye of your faith, you will see that God hath not forsaken you. Mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei ปัญหา yiem mbuo maengc, nongc meih sienx fim mangc meih nyei sic, mangc meih nyei baengc, mangc meih nyei nzauh, nongc sienx fim mangc meih nyei seix naanc, mangc meih nyei maiv lamh kaux nyei. Meih zuqc duqv buatc Ziouv Tin-Hungh mv guangc meih. Ziouv Tin-Hungh mv leih meih. Mv gunv meih zoux hnyouv meih yiem haaix norm dorngx, mv baac Ziouv Tin-Hungh mv leih meih, ninh mv guangc meih. Meih nyei sienx fim duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei grace, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem meih nyei maengc. You are in the prison. Chain and tears are flooding you. Will those tears drown you? Or will those still lift you out of that hole? And you will be able to climb out that hole. Meih se yiem jienv loh gu'nyuoz, yiem loh gu'nyuoz, yiem jienv kuotv gu'nyuoz. Nzauh kouv yiem meih maengc, loh benx baengc, benx nzauh nyei sic, benx ปัญหา, nyungc-nyungc daaih ginv-borqc meih yiem meih nyei maengc, yiem meih hmuangv doic, yiem meih jiu-baang nyei, nyungc-nyungc zoux bun meih nzauh, bun meih kouv, bun meih maiv baengh orn nyei. Wuom-mueic liouc njiec liouc njiec, mv norm wuom-mueic zoux benx wuom-buangv nzengc, dapv naaiv wuom-kuotv daaih bun meih ndortv wuom fai, bun meih daic fai? Fai norm wuom zoux wuom-mueic buangv nzengc norm kuotv daaih, liouh jienv meih faaux, cuotv norm kuotv daaih bun meih nyorng cuotv daaih. Meih nyei sienx fim hnangv nor, meih kaux Ziouv Yesu hnangv nor. Se gorngv maiv maaih sienx fim, meih ceng Tin-Hungh, meih daux gaux Tin-Hungh, naaiv benx wuom daaih liouh zorqv bun meih cuotv norm kuotv daaih. Pray and put your problem in your God's hand, in the hand of your fathers, and praise Him. Don't forget to praise Him. Daux gaux yaac zorqv nyungc-nyungc meih nyei sic, meih nyei ปัญหา, nyungc-nyungc meih qiemx zuqc nyei, an jienv meih Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei buoz gu'nyuoz. Yaac maiv dungx la'kuqv ceng ninh. Ninh zuqc mbenc, tengx meih mbenc nzengc ninh. Meih nyei ปัญหา, meih nyei sic, meih nyei zeqc naanc, meih nyei kouv, meih nyei nzauh, meih buangh zuqc nyei. Paul and Silas sang, the prison was shaking, the door were opening, and the shackle, the chain were broken. Baulo caux Silaa ninh mbuo yiem loh gu'nyuoz, ninh mbuo daux gaux yaac ninh mbuo ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo loh gaengh nqoi nzengc, ninh mbuo lingc ndutv nzengc, kaux ninh mbuo mv jienv. Mbuo yaac zuqc hnangv nor, mbuo mv dungx la'kuqv nyei hnangv waac nyei Ging-Sou. The prison of life come, they will beat us down and leave us tormented, and torment us night and day. We will not find peace if you don't pray to your God and your faith have praises to your Father, the Lord Jesus Christ. Mbuo nyei maengc, sic ปัญหา nzauh nyei nyungc daaih ginv-borqc mbuo, baengc daaih ginv-borqc mbuo, zoux bun mbuo mbau, zoux bun mbuo kouv, ndoh jienv mbuo, zoux bun mbuo mv lamh kaux, zoux bun mbuo nyiemv, zoux bun mbuo mun, bun mbuo nyei maengc norm ziangh hoc maiv baengh orn, maiv njien-youh yaac aqc. Mv baac mbuo mv duqv la'kuqv, mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh, yaac mbuo zuqc ceng ninh, mbuo zuqc sienx ninh, ninh haih tengx jienv mbuo. Ninh haih bun mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn, bun mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh, bun mbuo nyei baengc haih longx, bun mbuo nyei sic haih sung, bun mbuo nyei zeqc naanc haih mietc. It seems that Jesus doesn't care what you are facing. Mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc mv deix sic, mbuo mv haiz hnangv nor. Haiz naaiv lungh ndiev mienh, Tin-Hungh yaac baac, haaix dauh baac, maiv tengx duqv mbuo. Tin-Hungh yaac maiv tengx duqv mbuo. Mbuo muoz-doic maiv tengx duqv mbuo. Baamh gen mv gunv haaix dauh baac maiv tengx duqv mbuo. Ndie-sai yaac maiv tengx duqv mbuo. Mbuo mv haiz hnangv nor. Mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc. So pray to Jesus, He will lift your heart, and your faith will be filled with praises, and your heart will begin to sing song to your Lord Father Jesus Christ. Hnangv nor jiez gorn daux gaux lorz meih Zaangc Diex Ziouv Yesu. Ninh zuqc bun meih nyei hnyouv maaih njien-youh, maaih baengh orn. Ninh bun meih nyei sienx fim buangv nzengc, ceng Ziouv Tin-Hungh. Meih nyei singx, meih nyei hnyouv zuqc maaih singx nzung cuotv daaih ceng meih Zaangc Diex Ziouv Yesu. Meih oix zuqc daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx namx, maiv dungx suei, maiv dungx bun daaih loh daaih gomv jienv wuonx jienv meih hnangv, limc kaux jienv meih hnangv. Anyone can praise God when life is good, but it takes a massive faith to praise His name when the bottom, where you stand on your ground shake, it seems like you go fall under. Mbuo haaix dauh yaac hungh hec yaac bun mbuo, dongh mbuo mv buangh zuqc kouv, mv buangh zuqc zeqc naanc, mv buangh zuqc baengc, mv buangh zuqc mun nyei bieqc taux mbuo maengc. Mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim gauh lorqc, mbuo maaih sienx fim longx, mbuo henv gauh lorqc. Mbuo jouh gorngv Tin-Hungh lorqc, Tin-Hungh longx gauh mbuo lorqc. Mv baac mbuo sienx fim cuotv daaih, dongh mbuo gorngv mbuo souv jienv mbuo nyei ndau naaiv, buatc mbuo ndau nzaeqv ndau dongz aqv, bun mbuo zungv haih ndortv norm ndau nzaeqv gu'nyuoz kuotv gu'nyuoz bun mbuo daic aqv. Naaiv se sienx fim cuotv daaih bun mbuo haih souv duqv wuonv. Mv gunv baengc zoux naaiv ndau dongz, zoux naaiv ndau nzaeqv, mv gunv sic zoux naaiv ndau dongz naaiv ndau nzaeqv, mv gunv naaiv nzauh zoux naaiv ndau nzaeqv ndau dongz, dongh norm ziangh hoc meih souv duqv wuonv, meih jouh Tin-Hungh, naaiv bun cing meih za'gengh maaih sienx fim nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, meih za'gengh kaux ninh. The world is watching you as you go through the prison in your life, what you experience in your life. Baamh gen Saadaan yaac mangc jienv meih, bungx sing mangc jienv meih. Jiu-baang doic yaac bungx sing mangc jienv meih. Meih muoz-doic yaac bungx sing mangc jienv meih, bungx norm muangx jienv meih. Dongh meih buangh zuqc nyei sic, buangh nyei ปัญหา yiem meih maengc naaiv, ninh mbuo mangc jienv meih, mangc gaax meih hnangv nor mbenc. Dongh norm loh wuonx jienv meih naaiv, meih hnangv nor duqv sung, meih hnangv nor duqv cuotv. Loh nimc kaux jienv meih zaux naaiv, meih hnangv nor duqv ndutv. Ninh mbuo bungx sing mangc jienv meih, ninh mbuo muangx jienv meih nyei, mangc gaax meih hnangv nor zoux. There's no better testimony to the grace of God than your praises. Maiv maaih haaix nyungc gauh longx jiex, haih zoux duqv zingh ginx longx jiex, bun taux meih jiu-baang, bun taux meih buangh doic, bun taux meih muoz-doic, bun taux meih nziaauc doic, bun taux naaiv baamh gen, dongh meih maaih hnyouv, maaih singx nzung cuotv daaih yiem ninh sienx fim ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh waaic nyei ging borqc taux meih, dongh meih zueiz jienv loh gu'nyuoz naaiv, limc kaux jienv meih naaiv, meih zuqc maaih singx nzung cuotv daaih ceng meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc gauh longx jiex naaiv zingh ginx bun taux mienh duqv buatc, duqv hiuv, duqv zipv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv ndongc haaix nyei longx, Ziouv ndongc haaix nyei hnamv meih, Ziouv ndongc haaix nyei hnamv mbuo. It says that my God is real, okay? My faith is real. My relationship with my God makes a difference in my life. Gorngv mbuo maaih singx nzung cuotv daaih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc nyei mv deix sic naaiv, bun cing hiuv, bun cing baamh mienh duqv hiuv, bun mienh muoz-doic hiuv duqv, bun jiu-baang hiuv duqv, bun cing hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Ziouv Tin-Hungh za'gengh zoux meih Ziouv. Meih za'gengh kaux dingc maaih sienx fim nyei. Weic zuqc meih hnyouv mv gunv meih buangh zuqc nyei ndongc haaix nyei seix yiem meih maengc, meih yaac maaih singx nzung cuotv daaih ceng meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc meih bun cing ninh mbuo duqv hiuv gorngv meih maaih Ziouv Tin-Hungh zoux meih Ziouv gunv meih nyei maengc liuz, zoux meih Zaangc Diex liuz, haih tiuv meih nyei maengc, bun meih maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv yiem meih nyei maengc, maaih njien-youh yiem meih nyei maengc. You never know what the present experience of life are doing those around you. Mbuo yaac hiuv duqv deix jauv maaih hnyouv sic, haih gengh borqc taux mbuo hmuangv doic, haih gengh borqc taux mbuo maengc norm ziangh hoc. Ih hnoi longx njang hnoi mbuo hiuv duqv maaih hnangv nor, maaih hnyouv sic cuotv daaih. Mv baac mbuo hiuv duqv cing, hiuv duqv yietc nyungc, mbuo zuqc daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc maaih Singx Nzung yiem mbuo nyei sienx fim cuotv ceng mingh. As the world watches you walk in victory despite your problem, they will be stirred by your faith. Mbuo nyei jiu-baang mangc taux mbuo, meih buangh zuqc nyei sic, meih buangh zuqc nyei ปัญหา, meih buangh zuqc waaic nyei jauv. Dongh meih yangh jienv jauv, meih haih meih nyei hnyouv haaix zanc yaac hmien njang, meih sienx fim haaix zanc maaih qaqv nyei, buatc meih maengc haaix zanc maaih lamh kaux nyei, maiv maaih hnyouv gengh borqc taux mv nzauh taux meih, mv kuonx taux meih nyei hnyouv. Naaiv bun ninh mbuo nyei sienx fim haih fingx jiez daaih, bun meih, meih zoux norm douz aengx tekv ziec diemv jiez daaih ninh mbuo sienx fim, bun ninh sienx fim jorm deix yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maengc maaih lamh kaux daaih. Meih nyei sienx fim, meih yangh jauv, meih maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv yiem meih maengc naaiv, bun ninh mbuo zuqc cuotv norm loh, bun ninh mbuo limc yaac oix zuqc ndutv nzengc mingh. Hnangv Baulo caux Silaa, ninh weic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, weic ninh mbuo jouh Tin-Hungh, ninh mbuo gaux Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh, ninh mbuo ceng Tin-Hungh, dongh bieqc loh nyei mienh norm loh gaengh nqoi nzengc. Norm loh dauh loh nyei mienh zaux nyei limc ndutv nzengc. Mbuo nyei maengc, gorngv mbuo siang mbuo nyei maengc, mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo jouh Tin-Hungh, mbuo maaih Singx Nzung yiem mbuo nyei sienx fim cuotv ceng Tin-Hungh. Mbuo zuqc yiem mbuo nyei ga'hlen nyei mienh, yiem naaiv lungh ndiev mangc taux mbuo, ninh bungx zingv mangc mbuo, yangh daaih mienh mangc maah, mangc maah oc. Mangc gaax ninh Tin-Hungh tengx ninh fai, ninh henv fai. Meih bun meih sienx fim cuotv daaih tengx duqv ninh mbuo, bun ninh mbuo zungv ngorc meih Ziouv Tin-Hungh nyei nziaamv yiem ninh mbuo nyei maengc, ngorc Ziouv nziaamv-jaax yiem ninh mbuo nyei maengc. Zipv Ziouv Tin-Hungh oc. We can let our tears drown us oc, or we can pray and sing praises to God and have victory. Satan tried to put an end to Paul and Silas' ministry. He tried to cause them to be weary of their faith and doubtful of their Lord Jesus, Father Jesus Christ. Saadaan zorqv Baulo caux Silaa, zoux bun ninh mbuo mau, zoux bun ninh mbuo maiv qaqv, zoux ninh mbuo maiv lamh kaux, zoux bun ninh mbuo maiv lamh, zoux bun ninh mbuo mbienv nyei, ninh mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu, zoux bun ninh mbuo zoux nyei gong, zoux nyei sic, ninh mbuo sienx fim maiv mueiz maiv eix leiz, zoux bun taux ninh mbuo mau, zorqv ninh mbuo ndoh jienv, zoux ninh mbuo wuonx jienv gu'nyuoz, zoux bun ninh mbuo maiv qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux Tin-Hungh nyei njang, bun ninh mbuo, bun naaiv mienh duqv hiuv Ziouv Tin-Hungh ndaaih hnamv ninh mbuo. But they knew what to do, and they knew who to look to, and God turned it around. Mv baac ninh mbuo, ninh mv bun ninh mbuo sienx fim ndortv. Ninh mbuo kaux dingc Ziouv Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei ปัญหา, ninh mbuo gauh kaux longx, ninh mbuo gauh jouh longx, ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo sienx fim zuqc maaih Singx Nzung cuotv daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo mv dungx la'kuqv, mv deix i yiemc Ging-Sou. Da'yietv mbuo zuqc daux gaux, da'nyeic mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Mbuo mv gunv buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux Ziouv Tin-Hungh, jauv zuqc koi nqoi daaih, bun mbuo yangh lorz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim zuqc koi daaih, maaih Singx Nzung cuotv daaih ceng Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo duqv zipv dongh mbuo oix longc nyei, mbuo qiemx nyei. Tin-Hungh tengx mbuo mbenc, Tin-Hungh tengx mbuo zorc, Tin-Hungh bun mbuo bueix duqv njormh, Tin-Hungh bun mbuo maaih njien-youh, Tin-Hungh bun mbuo ziqc zinh jaaix yiem ninh nyei nza'hmien. Mbuo mv dungx la'kuqv norm Father's Day naaiv, mbuo maaih longx haic nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zoux mbuo Zaangc Diex, zoux mbuo Tin-Dorngh Diex, goux longx haic mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic ndongc haaix seix ndongc haaix hniev, meih gunv sung meih nyei buoz, meih fu'jueiv nyei buoz, buoz faix haic nyei buoz maah, sung faaux lorz heuc meih, bun meih nyei Zaangc Diex nanv jienv meih buoz maah, ken jienv meih buoz maah. Ninh ken jienv meih buoz lorz, ninh nanv jienv meih buoz. Reach your little hand to your Father, Lord Jesus Christ. He will reach down and hold your hand and walk with you. He will not let you fall. Meih gunv sung meih buoz nanv jienv meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh maah. Ninh nanv jienv meih buoz, meih maiv haih ndorpc, meih maiv haih king lorqc. Mv gunv meih buangh zuqc nyei sic ndongc haaix seix, buangh zuqc nyei ปัญหา ndongc haaix seix yiem meih maengc, ninh mv bun meih suei lorqc. Ninh bun meih hingh jiex nzengc.